cengsi kaca thang abitung doan media abitung doan atum dan dan ada tanang ke abitung kan nilihin kan sini karden peneng indeng tongka bahini kami sini seorang aja katalon kedap ada penelitum rong sai angceng kolik lo rong atong sai ceng cia prang litum dak lokal emele lo bida sing lenga ke hai alang li hinpen dak si thiu thip ager lo mate adonri litum han pini nang ke som bangso amai nilitum diponik lo somai lo na chitong don litum ka chinghon na litum 6 nong autonomous district ST parliamentary constituency MP sar omor singh kiso ke hai lapen ke haurazat aimele sar dorsing rohang ke hai lang litum nang chitong min si pini la bangso long ikisom menilitum diponik lo la depen ko nilitum rong ke tong asai da me cheng konik lo nasib pini hingden khoke ba hini kadi senim sorong aje da sangkan hawara lo ba enang kan asan chom na chitong dun mate unit na chitong dun kondo na da peneng ba ke receive ke asan chom na chitong dun Pasti apa nilitum kedangan tunenga pantai peneng si baca ko penenga bang nilitum bang suri si bak duji kadu kabe la cepati dunji hawatin matasan comtin ben kela ben celok la ben kela dak jutang along ngaci tonggon penangan ke thegi tinga pun padulo nilitum suri amu some pini nilitum la bang so no to sailo bang sirata chiko sini ngaro memelam tebang kelalo kami hajang kami litum IMP sar kami kang sini jete kang lo je karbi jutang ahong klam karbi jutang ahong klam ada berpe isi kecil kip longle pipi pone je pada me anca cipite kang lo Pining apa kaya litum lang fera long ciri krip ko labang so jutang apa sana bang long alang liri deng penang polo jadi litum kecil nai CM sar doktor Suliram Ronghang cuneng ke tantang ingdeng tongke si hawaramai risonim sorong je sabang cak cipiat teng labang so along li along ketikang lo lapen ke isi kitrip dan sampai tumlong lo lapen ke ladak nilitum CM sarpen cingwai cing sai padu ponpo je nada nilitum lafir hawar risunim sorong aje katalan ahong klamalong aba isi unique iconic place lasu kesemat aje pantan ni ponpo ada kitir tip hem tengsong pen cenglo lapen ke lada hembong long pen cenglo lapen ke durang sina sarpo kumlin lahai mukha sami hikim aje panil CM sarpen cing kicing mai ponpo lapen ke lada nilitum adim ta lamipik heda hikim apasi dari si project ini tuh kesemar ponje pori lapen ke nili ke chone ini tuh kan tuh alam tiga lakukan lo jeli tuh au semara tuh mate kilun ke kan mate dun barim masuk nang cepate dunji sancom tin dan ke malam tani aro pitu lo sela itu kan nili chone ini tuh kan tuh alam tiga lakukan non Cikluyan ko mapilo pulo tante para lang solo isunim sorong aja mate kabijut festival sitame kalau dapat dupon po sedang lang fera lo ilitum sancom tin pen maka unit tin pen stame usumara tum detenang cotoy dun pen ilitum mesen ang theke cepalo lo thegi apa je tum karbiang khai ajutang lang fera lo tabe ing chupik pulaso kapata thang thegi apa na bangke nile pini labang so amai lo pestame nile lang itu choneng ripolo je rawasar kete cenglok sorkari sorkaman do anatum apen ke thegi dinga tum do anatum asame labang so sailong na cheraput je kanali benchune ni athe ile tum eto galo masido je jutang hello khayara je lamet hello khay je the bolam de athe inuramuni jongsi ang thek chepalongi polodang te mithanga jutang pen hello mithanga pindeng sumpot pen hello mithang jutang jubat la hello elitum inut abang kuhan thek meta identity ke longa bang ai bang kan lutina bang kuman tami kapari kontak ko lapen ke ni tarbiano autonomous council CM saraton pele do cingwai cingsa protokolo elitum apindeng support elitum mana matke labang so pindeng support elitum kalbia pindeng support lo so bang ke anutina bang kutina chini lo wai phi tami officially bang elitum chilong le labang ke GI tech kusulo lapen ke patent lapen GI tech labang so elitum ajutang
itu mah pindeng sumpor apa jadi laki karbi itu mah piari binong lapen ke karbi itu mah jutang binong kalau so pir tiada pacini dia pana bang nilai tu non bori pon bom lo CM sarta hukum tang pipone lo lasi nilai tu labang so GI tech muning ang bong ke palong pon dia pan nilai tu misia komiti ke seng pon lo so komiti lo advisor hisab tibi pon labang ke abari memele lo Dr. Dharam Singh Teron sar alang lipan sini lebih pon lo lapen ke alang lilong aku kacirap dun tuji pan ele tu mas CM sar Chief Advisor Elvin Teron sar alang lita lo so komiti long nili komiti ta nili tu thik pon iket lo lapen ke tu council lo secretary tu ta tu lo nili ga chairman lo asila bangso ele tu poho la so poho amang la so amang abang ke la ke karbia poho amang binong lapen abang so choy bang ke la ke karbia choy binong lapen ke ele tu jitu kopilo puita la elitung kacing thang so pinso tung kacing thang seleng ape hala so seleng ape piba pini peko lahai hormu anta je karbia aju tang jubat binong kula so pa chini pon dia panel tum bori pon bom si muning aning kanang bong ke elitung isi hini kichung pon yang thek thek longpo jate elitung kapre kater le dam sutame kopilo scholars atuma bang lapen ke research person atuma bang ke alang tum chini po this is karbi identity and especially this traditional for is karbi traditional kula so bustu bang hedi kachini dia phana bang eli tum bori pon bom asila solo ma nali tum ada chune ri kan tulo nali tum nang chirap nang chitu ke ma ke dowek nang kali pulo tang ke eli tum chun asini li la ande lo ka pa di bang ta pining nada eli tum lang fer awari sulim soro aje pinni pen chengkolo mo tarik re ke thomana ba eli tum asona son eli tum kopilo kuita ho asona son itu ka chipate asona mo as tami isi penisi mesen pen pachun panje pas da general committee la section committee tum bori pon bom lo la pen chuda chunrek po asila an pen sini lilam theta ko filiphan ele to CM sa Dr. Tuliram Rohang handloom and textile department ke lang ke chari ji phan niliphan apuna kilo em pon lo em na pijat pe kecheng si nilitram sa hot isi pu mate cabinet meeting along si cabinet no isi busi pulo executive committee wala so committee amai lo masi nili proposal konik lo je karbiang lo penang an ili tum pindeng support amang penteng lo penke koso adim sila bang so amang gitu nei mala bang so chokri mawe tum theklo itum dak cabinet lang cheparai ponang koje ang tan pen hormu bangke unana bangke tangna palugong ede pan bori nang ko busini le hala so proposal pon lo la pen house tame decision ateng pen alang tum nang approve lo la pen ke notification da pier lo la si pini nali tum theglong ko itum dak lang fer hawar lo bangke la hai puho mukha tame ile tum la kaprek ang tan pen ke banga puho bangke nili tum bangke la dak kaching thang long le la pen ke konani adukan yong si la puson ke thek lok do pulodang te la ke strict mitum action NG la pen ke even trading license amukha ta kang thaje paneli tum hala da kan notice lo ngata pato ende so ke ba hini karbi langphe karbi youth festival la so lo tum na chera tum adu koi media ko te tum so churu lo tang seneli ining indeng thong ke ba hini langphe awal karbi sunim sorong aji labang solong tirika momai tu kedeng pen si mane alon alir la pen ke project si delinang li ko hona pachini kan tungel han marat pal pachini kan tungel han pining bang ke aningkan bang so dak taksi ni tu maningkan bang sita isi project ansu se jutang aparman elami ki aparman ilitum dak me khei aparman ilitum isi project kai ta ki ni paklang bonji phan ni tu mining ke hang do sila bang song bong pen pining re thot sita me ni litum ka du ka we dak lang phera hawar ke do jutang apang kaching hon ako tering jir la pen ketak ongdung dak songjapo kape ka songjapi pen chenglok ke thek ke re kadu kabe bidi sore thek muchot pen ching ki chingwai pen si ni litum si tame pining bang ke isi project ason ka paklangi pan ni litum matha lo la so ka matha teng ben ni litum pining ke claim pon tai si ni dolo la hello je ni litum dak isi ke claim ke tam lo kachera pachitu bang chuning pen ta do seta pining
asap tu kecerap bang ongcek ason sini li tekam lo kecerap kacitu bang aningkan wang si apai bang nang pato dak itu kalang herolong ke ongdung jutang ban kecing holo poteng jirdung kato kawe tikete kiri kato kawe tu man same dak bang pining bang ke si itu asap si tame akerap nang pining dak jo ini si pining udah mo te karbiang long kape ka di mahawar long ka lason dak karbi suni surong aje talon lo setame lili tu kecima tha bang ke silang herlong isi kilang misen lason si ceti long talong bang ongdung tangka maha penceng lok angton di sore kam jam to kawe asona mungan tak bong rat tum cerap kacitu dak employee tum do dak teachers tapen ke dak business ke klem tum do dak rata sai klem bang tum do dak kape song ke klem songja pun tu dak cerap kacitu kape khe long ri pan kecing hon jutang kecing hon poteng rong rut adon kacirung sorgari gangbura penceng lok gangbura tum an setami anu tin kecepat tu pen kecerap kecitu pen sini litum tangka maha pangrum bensi litum dak isi pekjek ason tenglong lono nang litum tenglong lo dak teng song setami isi kemesen apan litum paklang polo bori polo lason dak taksi dak kape son setami kecepati da ason amung do anawi anda pacoklim mi pasini tum matha dam pensi kecoklim lo lapen kita atu kawi asayang deng an setami ni litum bangke non bangke isi kemesen si nang litum ta theklong marap phantani li daso bang thanek pachin gen tu lason dak tha akirap kacitu bangke aro monon fit seta ansu se bat mane ong thulang busini lihin pen ling khida lalo lama duri chat ahin bangke non bangke thang taka belang athe dake kaduri chat purtang te tangka maha cholo elam kadu kawita bidi sore nang pidun ke ni tum kadure awi athe dak karbiang long along pen thedung asongja potum do intellectual tum do dak texture tum do karbila mera mai puda do karbila mera maya bari ma kong sundang racing to bia kai ta do asona taxi da kape ka karbiang long employee association long general secretary amalo nang li tum ta do lo dak amla pen kita texture asongja tum dak dopik lang ferlo lasi bidi sore nang pidun peda joini non ma kadure la puwa yat bang ke ni tum thegam le mane lapen ke ni tu asap so tangka maha hin pasik sak do am setame iem kai pensi dang kadu ka beta chatu pensi pinya lang li pin pensi dodi pukhe penceng long ang tonang sa lang li pensi apleng pon bom lo lapen ke kijun ka tok ka welong an setame ni li tu mehin da iem la hin pensi dodi pukhe long an yalang li pensi chak sak no lapen dak kape ka samchom ben ke bang tum an setame alang li tum ta kachu phateng pensi asam chom tum na wang lap naso sanchong ke wang long an setame alang ni tumta kacipati sondu angda cipati lap ji puse alang ni tumta kapna thatu sila so kadu ko bage non bage kadure porque pan thegam long e sonang nakla si non nini dolang nini yang bong penke kopi dong nang klain ne la bang chini ne dano so non piniarnian ke rat kar beng long rat la penang litung kadu ko e fa chini kang tunge la lo lang phera long ason thak kacerap kacitu nili ke thegam long ason thasi kar beng long adang setame kape ka hawar long ta lason ta kacirap kacitu ke dupu lili ning hedam la penga du kacirap kacitu jo ni pesi pini chunlo seta lang phero long ke ongdung kape ka khai ka chingru madim angbong sida ilitum ar lengang bong la an ar lengang atum la an ka chingrum lo je pining ke ekdom mane kona laka khorcha setame kachirung ka cherek pensi chipador pen iya ma kerap pensi lang li bin beta lan cerap pensi chipador pon Junel Kimartis lo ke rong long bangke non make lang pher ke piningan si ningkan trok si wedam dake aprang ke puluni pen pangrum men si da sentar long si do bom lo sita non mangke ningkan trok si wedam posi aningkan wang si la sanchom ta pabat bom dum lo sen asanchom long mane kacerap kacitu dunta rong sar dunta aprang bangke asap so mane kadure dolo sa non pining men mangke lagdak hawara mai tung ke paduk pen along tin asanchom long sa tur dam pen chingki chingwai lo pining bang asap so mesen so ji theglong lo setame aro asap so kadure do chetlang sa labang ke muning ben karo prek chat bo mesen pu pusini li tanda sa non la indeng thongke ba hini long penangan ali ron mang dolo Lasil bang sulong sudah may penangan permanent hormone sudah may dulu. Lasil bang sulong overall budget bang ini ko ano sa dalitong. Non na overall budget bang ke permanent hormone da dulu. Oe fit sitame dak aru ason mungdula kiri nang la. Non bang ke permanent hormone bang ke dak stis ta lang li iem ram nete sar ke hai pen se lang li hin pen scheme man pen claim lo na pen ke dak unit tum han ke do dim samchom tum han ke do dim on da claim lo. Oe fit sitame la dak aru ason mane
মানে budget ki ong bang ke lahai permanent hormu dosi to nitum da aro kapa me thui ban ansu se kapa me thui ban aro budget bang lasun taksi budget nang nang lasun taksi mane kape lagi dulu sita me kape kasona claim thina aro akimi aro palang thumi nang ko se budget bang dulu sita non mat ke nili exactly budget bang nang khani khelo sita mo ki judar ni si lahai bang ke akang thek tu kwan tong khorchai ne bang ke chini de Chalo. Rongaje karbi reason so rongaje ala hawara tumpen kaparing tik pining ke ningkan thong kebra ini lo arta teng lo pulo tangte la so teng lo pulo tangte penangan ke litum kacing thur do lo eme thang pindeng sumpok pen yang lo non lum lam litum abarim kapatu la hais kami litum cethang bom ningkan phokep kep pleng pen par elo litum atiri pen rongaje ke dipon nala bangga ongkera hi hawar rongaje katalon litum la so katalon lo kapang ke podang je bang ke lalo la litum pindeng sumpot kado bestan litum karbia pindeng kena amang lo ke pola so bang litum ketok kelang litum along rim ponang po tok ponang po bono visita me litum kachidi thor bang atum sitame kecho ke jona hormu usta lage lituma kheisi ka salam kulasan aseli tumda kecho ke jona mo kopene pitha amo kiluna mo elitum hirjira mo elituma lambarim tumu barim doan sitame asubang ketok pen elitum panma kabang chupol la bang kemelo nor itu wolong ko majilong talon pon lo wolong ko majilong ka penangana phurkimo lahaya phurkimo long stame litum ladak lupi mo pen paklang pen wan ma ka paklang itu mori ko na